Aduh, Gusti Patih sampun siaga para panjaké. Oh, titiang nyanggra sapamedal duéné, Gusti. Nah, nah, nah. Nah, kang pancing itu. Yén rasa wibawané beli. Nah, Riana Patih ini di Kediri Raja. Oh, mati nang landa-landa. Soalnya kumakat kumiki gitu. Oh. Nah, maganti ya mamunyi. Saja. Gulane mesti keto pakai. Jogma Surya sananing gumatak gumitit. Apa ngranang buku kéto? Apa nama kada kéto? Yén muluk kawibawan, Saja. Apa buin beli? Di tengah alas ada né madan kedis merak. Kedis merak itu kéngkén. Wih, ratu bulunnyané beli. Ah, tuh mangelo bulun. Saja beli. Rak iku satuana. Aduh. Ah, buburon. Anu. Alah. Buron alas iki. Ah, saja. Kang gentoran. Paku kikang, paku kikung di pinggir jurang. Di patah, di dongkang, endang, bunyi itu. Nyak ben masan ujan, jani. Ada aja. Ya, ada. Siaga saya kena bakal medal. Pun terus. Sampun puput. Nah, rikala dané aduh, busana. Aduh, busana. Prabawané, Cuk. Oh. Tapi nama rasanya. Apa buin beli? Rikala dané medal, nganggé ampuh sarwa maprada. Maprada. Nah, nyinayang sadaging jagat iki. Jagat. Ayo, ya. Sampun. Sampun. Yén mari kanang segara kadi yang punapa sira tuh? Ah, di segara di pasih kecalengen. Ané kamang apa ini lah? Mana ané kamang? Ané kamang akéh niki. Akéh. Apa buin napi malih mangkin gumi ujan-ujan. Liu ané anyut. Oh, anyut. Liu ané anyut. Oh, ané kamang. Ané kamang tuh. Anyut tuh kamang lewang-lewang. Apa, apa tuh anyut? Pempes. Pempes? Aduh, kan maka pempes nika tuh. Ah, mau pempes tuh. Pempes nih ada nih. Kan orang beli mau pempes. Nih, nih pempes nih. Nih, ini pempes nih. Harus tuh. Harus tuh. Dia pempes. Oh, pempes. Dia pempes. Nih. Ah. Celang jo beli. Pempes itu ngelewang di tengah pasir. Oke, tuh. Ini kan di kamang tuh. Déwan Segara, Déwan Segara. Ah, Déwan Segara. Nih, Déwan Segara, Déwan Segara. Oh, yén rerehang ring segara, Palungguh Cokor Déwa, resasa Sang Hyang Baruna maprembahan ring Bagus, gitu. Bagus. Maprabawa. Maprabawa. Saya wapi. Ya. Awas, kena. Ampun. Ini terus. Inggih, sampun. Wah. Prabauné jeg luar biasa tuh. Adi gitu. Luar biasa. Ah, orang bagus, bagus. Adi gitu. Orang jegég, jegég. Adi bisa bagus, adi bisa jegég. Bagus bisa jegég. Ah, bau di belakang jegég tuh. Oh, jegég. Oh, jangan makin bagus. Bagus. Dados patih, anak patih kan tuh. Ah. Anu, anak lanang gitu. Jani lanang. Adi beli kegiatan dong ini beli. Asing itu. Kemarin aja barang. Oh. Oh, iya. Ayo, dia. Awas, kena. Ini, sampun. Sananing padu mas madasar ané madan kain petak. Ah. Petak. Sutra petak. Saja. Putih warna. Iya. Ya. Bangun, sih. Bangun. Sampun, sampun. Bangun. Bangun, bangun. Bangun. Mara ci nu negak ci orang bangun. Apané bangun? Apa bangun? Ah, apané bangun mara ci negak? Apané bangun? Apa kata kena bangun? Mana ada cina apa nih bangun? Membeli apa tak kena bangun? Men bangun ci nu negak, onen bangun ci orang bangun. Buling tuni bangun, Jang. Ah, sing percaya, sing percaya. Adi sing apané bangun? Apané bangun? Apané bangun? Apané bangun? Tuh bangun. Ah. Yén ci nak terang-terangan beli nak ngendap-ngendap kéné, onen tuni bu bangun. Begitu? Onen tuni bu bangun. Yén sing bangun nih, dah kan? Oh, gitu. Ah. Cil. Ya. Ini kenapa masalah? Oh, ini masalah. Ini masalah. Yes. Nami sekarang paling dipakai. Nah. Eh. Maksudnya? Sing, sing nyelapang tuh. Adi nyelapang. Adi bisa Gusti Patih ke kanan, ci milu ke kanan. Ci macaplakan anak itu. Patih belum. Adi itu. Iya. Itu pas madu motor, sepeda motor yang margi ini. Oh, iya. Yang nyebrak kan ngeliting, tabrak di belakang. Berarti harus yang gini. Harus ngeliting. Oh, ngomong tanda tuh. Tanda. Harus enten tanda. Tanda nih kalau belok kanan minimal enten. Wih, aduh. Wih, bau kan penuh. Mendingan asalnya ngableg mantri. Sedang lah. Sedang lah. Sedang, sedang ngableg. Cil. Jam. Salah. Terus. Iya. Blek, blek, blek. Oh, gitu. Nah, Aduh, kénten. Ada magelang kano, kénten magelang kano. Oh. Men aku bolong kénten tuh yang nénten bolong, kan celak bolong, celak. Kénten. Berarti setiap ada bolong, harus celak. Celak itu. Oh, banget. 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 Karena di bolong itu mau sangat ya. Mau sangat. Ah, ngawang ini bolong apa bisa? Oh, Bang. Di bolong apa nih, anak? Hah? Di bolong apa, anak? Beli kasaba masuk. Hah? Ke ruangnya bolong-bolong banget. Coba di sisi sih, ngoyong. Di latahnya, ngoyong. Itu. Kan dingin. Coba masuk ke ruangannya, kan di bolongannya anget tuh bolong, bolong pintu. Dan Tapi tergantung bolongnya. Oh, gitu. Isi tergantung bolong. Iya. Oh, apa bolong ada menggantung? Yang jenik pasti anget. Bolong ada menggantung tuh. Apa tuh bolong menggantung? Ada bolong ini menggantung. Apa? Kan bolong ini menggantung. Ah, apa? Oh, gitu, tuh. Ah, ada. Dah, Jel. Ayo, dia. Ini terpin panjang gelah, eh. Hibur. Hibur. Harus menghibur. Apa kebiasaan saya ini begini? Cai dua mengening asa. Nah, ngening. Ngening. Ya, yén tiang bagian ngemu tuh. Ngemu apa? Ngemu apa? Ngemusik. Oh, ngemusik. Ngemusik, yén ten bisa ngemusik, tiang ngemu mesti ngelih. Bén apa? Ngemu apa? Ngemuka gitu. Nah. Jil, magending. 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 Harus ngibur. Ada. Mungkin waktu ini. Gending. Gending sik, gén. Gending sik. Magending besik, gén. Nih, pasti ngal tomplok bangké, ya. Sing kiap. Ono cara tomplok ke bangké, magending malu. Dot, liang pianaké plalian, tiang pusing ngidang, Hei. tiang kondén gajian. Hei. Dot, ngajak kurenan ke salon, mara tiang buka, sodok di pekaon. Anggoang jani kuwi yang maulehan kopi satu sampingan. Dot tiang kopi sago dajangan. Liu pisagané sing ngelah pipis. Tadi sing ngelah pipis. Masih kan nyilih, no? Oh, gitu. Pasti liu sing ngelah pipis, bumi gerit. Nanging lacur tusing mah. Coba jang kopi sago dajangan. Pisaga dajangan nguyut, eh. Tadi ketut. Iketut kalo kok nyilih pis main. Ah, pasti ada jawabannya, gitu. Astungkara tiang mah. Aduh, aduh, sing maan. Aduh, aduh. Anak sing maan masih patuh. Adi sing. Bumi gerit, bumi kopet, Pak, lihat-lihat kewah lah. Aduh. Aduh, bumi gerit apa? Kewah. Kewah. Apa? Ini kopet kali ini. Jadi, jadi, Oh, kondén, kondén. Kondén, kondén teko, kondén teko. Mangkin, mangkin, Palungguh Gusti. Yén kondén teko. Wah, kene watangané. Tung lentung. Ini pasti papas watangan, ya. Asal tung lentung-lentung, makanya. Ada. Ngomong tuh gending, Ci, ya. Gending, gending. Saya udah lanjutannya ini. Tit, masih gitu. Tit. Tit. Atuh munyi kletak-kletik, kadena kerap makirik, domekat distrik keneleng. Nis, jeg makito menangis. Neng, adi nu tangis. Aduh. Aduh, yén kéné unduké to. Iya. Bajak runtak bayun beli. Adi runtak. Dan jeg tomplok kok ngeblak-blak, konyang penontonnya sama. Apa? Karena dini besan baé, asal bado bangké. Oh. Itu papas, oh. Yén papas, kan? Kan tadi papas bangké. Tuh, tuh. Kok bumi ini sih? Ah, kok nggak salah sih? Gebuk. Mangkin puniki kawéntenan jagat Kediri sih. Saja udah beli. Mapan jagat Kediriné bek kena gegering agung adané. Beplek-plek jagaté, beplek-plek jani kéné, panjaké di jagat Kediri Raja. Wit sangkaning kawalian penglamar. Ke walu nateng dirah. Walu nateng dirah, dirah ratna mangayu. Oh, dadi ané ngranang peranti. Peranti. Penrestini jagaté sami buku jani dadi itu. Ah, saja. Paling melah pas kemudian beli ya, Ci. Mapan ada bisa manida nak agung, nak paman, mapan jagaté kéné ada kegelengan. Mau ngomong ngrestiti, ada konyang jani raga ngrestiti. Ada konyang gitu. Nah, menurut itu, ya, nah, ada blabar agung, ijo raga-raga semuanya. Di tangguh sini tegak raga ngoyong. Ya, nah, ada gumi cara jani grupa gitu, nah, situ. Ah, di kayangan dalem. Kayangan dalem. Ngiring, tapi musik tapi ngiring kayangan dalem. Inggih durus margi para ané mangiring. Durus, durus, durus. Ajakan sepemargan itu. Aduh, anus beli. Ada nak manggil nih sih? Asal lebo di pura, ada anus, ada Cina, ada dupung deh. Ada api. Ada api. Ada anus, ada api. Ah, nah, pasti ada nak tangkil. Pasti ada nak tangkil. Apa buin jani anus ke mopo mi? Mi. Pasti ada nak tangkil. Pasti ada beli. Ini di pura dalamnya sing taén tangkil, tangkil dini nih. Mune liu saja. Ada jadi paman pun ada satu pura dalam. Kenapa kami sama bang? Ngiring-ngiring sana kan, ngiring-ngiring.